Aijja 5 tarík Disembor 2016, cómbaror hóbor. Mui Ruh Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Giyóde hailla Disembor 4 taríkot Malaysiar government ar Malaysiar public e miliyaré Rohingyalla bicí dhoóñr uggúa awaz tuillé. Mongdor uttor Ecil Halim mazé golot information or zoriya Rohingya ókkolore becá-becí zulum goijjé military. Bangladecor mazé asé dé Buddhist ór ókkole Hefazatul Islamor mufti sáb loi dol óiye madrasat zaiyaré. Buzdor elaka Buriyamor mazé uggúa hókumot loi mili táa dé Rohingyare tuwai no fare, ziyánolla hókumote tuadde híyanolla Rohingya ókkol becá-becí hóufor mazé asé. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. In support of the ethnic Rohingya. Giyóde hailla Disembor 4 taríkor mazé fura duniyar kuna kuna foóñse goidé héndilla uggúa mozlum Rohingya ókkololla buliyaré awaz uiththé, ze awaz uwá Malaysiar government ar Malaysiar public ar Malaysiar mazé zedún tanzim ókkol asé, beggúlon miliyaré fúañti fúañti Malaysiat asé dé Rohingya ókkole yó becá-becí modot goijjé. Ar Malaysiar mazé zedún tanzim ókkol asé ar edún media ókkol asé, beggúlone miliyaré awaz ibár mazé cámil óiye, ze awaz uwá duniyar ekkán history boinné. Awaz ibá foila cúrur mazé kaim goijjé dé Malaysiar Prime Minister zibá Najib Janab Razak asé, híbaye, ar híbar fúañti fúañti híbar nisottú zibá Zahid Hamidi asé, ibáye yó, ar Malaysiar Ulama Councilor zennúa president asé, Janab Abdul Hadi, ibáye yó cámil accíl. Afosor mazé tarár bútore yar agottú héddur bála bortau no tákileyó, mogor Rohingyar namor mazé tará ittehad ittifak óiyaré Rohingyar awaz ibá fura duniyar hár insánor hanor mazé foóñse dé héttor goríyaré tuillé, ze awazor mazé bana sirif awaz diyaré tái no zagói, fúañti fúañti yar agottú Rohingyare zulum gorédde yiánor uore Bormar Foreign Minister Daw Aung San Suu Kyi loi hotá hoibálla kucíc goijjé, zeçé dawot kobul no goré Rohingyar mamala loiyaré zodi eré añáttu buwá foredde óile thaim no faijjúm, añí thaim di no faijjúm, añí no faijjúm, en hoi juab diyé buliyaré hoiyé. Aró fúañti fúañti aijja awaz ibá añí tulí dóijji dé, sirif añí Malaysiar Prime Minister hísafe no, uggúa aám manúic hísafe yián añár wajiboré ada gorídde, ar uggúa koumoré duniyattú hótom gorí felaibálla dhebalor hañsar mazé foóñsai felaiyé. Ehón zodi aré nizam mari duniyaye sai táikke dé óile ankarib koum ibá hótom ói zaibói. Yián añí suke dekí baade awaz ibáre tuillí dé, ze awaz uwá eddúrottu eri no diyúm, zetún foijjonto Rohingyar insáf no ar Rohingyare gorédde zulumor uore bisar no, Rohingyar hók Rohingyaye no fa, etodin fán añí kucíc gorát tákiyum, hén hoiyaré hoiyé. Aró fúañti fúañti duniyar UN Council ar OIC, endilla dhoóñr dhoóñr Muslim mamalik ókkolore, hás gorí Indonesia ar oinno oinno country ókkolor nam dóriyaré zikir goijjé, ziyánolla tamam duniyar mazé ekkán misal boinné, hás gorí aró bicí dhoóñr dhoóñr hásti ókkol házir óiye ziín Rohingyar namor mazé eto boro hásti ókkol házir óiye ziyán duniyalla buliyaré ekkán misal boinné, hás gorí Rohingya koumottú, ACC yíanottú becá becí óibere ókkol loóñsa de yián hár ekzone zani farer. Mogor nizer nizolla buliyaré aijjó foijjonto ettór ekkán ham gorí no fari, ar héndilla Rohingya koumolla buliyaré oinno oinno Muslim ziín niki Rohingyalla ittifak óiyaré ek hotár mazé aiyaré Rohingyar awazoré hár mikká nizebálla buliyaré kucíc gorér, mogor Rohingyaye nize nizolla buliyaré honó ham ar nize nizolla buliyaré razi nái, ar nize nizororé ittifak nái, endilla hodún ciz afosor mazé soledde iín mithaibálla buliyaré dhoóñr ekkán history ar dhoóñr ekkán misal buliyaré duniyar hár ekzone zani faijjé. Ehónor woktor mazé hás gorí añáráttu zana nái, añáráttu hoó nái, mogor añára dekí baade gorónnan bicí asán óibo buliyaré hodún Rohingyar murubbi ókkole mehsús goijjé. Giyóide hailla Mongdor uttore 4 lombóror Nemere Ecil Hali hoóde fara híyanor mazé raitor 3 bazé lóti militarir dhai uggúa farar hañsar mazé uggúa far asé, ze faror mazé Rohingya ókkolore farattú dóri nizaito goi de híyanolla zaga híyanor mazé eré táito. Foila cúrur mazé zaga híyanoré gíriyaré ítara binná óiye de tunor mazé 50 fór foijjonto guli maijjé, zeçé Rohingya ókkolore kédai kédai Cíl Halír hañsar mazé loi aiccé. Híyantu abbar binná óiye de tunor mazé guli mariyaré Rohingya ókkolore dóribálla kucíc goijjé, zeçé 50 zon foijjonto Rohingya dóra foijjé. Ehónor woktór mazé hítarar hálot honó hóbor nái. Ar hás goríyaré becá bicí maiyafuain ókkolóre zulúm goijjé, ar mal doulot ókkol becá luçíyaré loigiyé goi, ziyánolla Cílhalir asé dé Ruáingga ókkol becá bicí perecanir mazé asé. Ar ze manúiccín dóri nigiyé goi híinor ehón foijjonto lapotá dé hían zanaiyé. Ar hás gorí e mamalagan óiye dé uggúa hókumotor fúañti táke dé nizor koumoré besakina hókumotoré golot information diyaré gorédde héndilla uggúa manúic zibár nam Jomil, bafor nam Guramiya Soidari, híba óilde Kiyambong Furamfarar. Ibáye hókumotoré golot information diyé dé Cílhalir maincé yar agottú sóol zogaraiyaré hóram manúic ókkolóre hána diyé hén hoiyaré golot hotá hoi aijja Cílhalit asé dé Ruáingga ókkolór uore kiyamotor nouna guzori giyé goi, ziyánolla nizor koumor endilla noóiya hotá ókkol Bormá gormenoré di diyaré nizor koumoré endilla gorí zulúm gorér, ziyán ek dinor zulúm házaro bosór fura noóibo dé héndilla zulúm ókkol gorí zar bóliyaré farattú zanaiyé. Giyóide hailla Bangladecór mazé asé dé hodún Buddhisor fúngiri ókkol Háñthazárir madarásar mazé zibá Hefazotul Islamor raís janab Mufti Cófi sáb asé, híbar loi dola óibolla giyé. Dola óiye dé woktór mazé ehón Bormá gormene Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híanor mazé añára yó tuáñrar dóilla hélaf, ar añára yó híinoré fosón nogorí, hás gorí añára eçé Bangladecór mazé así dé Buddhis ókkol híanoré bilkúl naraz hén hoiyaré zahér goijjé. Aró fúañti fúañti héndilla ziín néki tuáñra ham ókkol gorór híinor fúañti añára yó así. Ar añáráre tuáñra golot nozor loiyaré nosaibá bóliyaré añára acá gorír. Ar hás gorí tuáñráre, tuáñra ze hammín ókkol gorór híinor uore añára yó mutmain razi así. Mogor Bormá gormene Ruáingga ókkolóre gorédde yíanor mazé bilkúl razi nái hén hoiyaré aró becá bicí hotábattára hoiyé dé yían zana giyé. Busidongor ottú Pondofrang ózur ekkán fara asé ziyánor nam Boriyom. Boriyomor uggúa Ruáingga zibár nam Rohimullah. Ibá hámica Bormá gormenor fúañti tákito, ar híbar ham accíl dé Sangana Théramor mazé ham goittó tákito. Ehón íbaré tuai nofár, ziyánolla Bormá gormene hár fara ókkolor mazé ehón híbaré tuar, mogor Ruáingga ókkolé híbar hálot nozané, hoói nofaré. Ehónor woktór mazé Bormá gormene híba hámica gormenor fúañti tákito dé yíanolla bóliyaré oinno Ruáingga ókkolóre zulúm goríbo bóliyaré hár farar maincé dhorar, ziyánolla tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, mumikká aró noya noya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.